Jotono sari kaham, tai paislai hambai sini media kicing songno borong ni je nakungmani jora rongno songno rama bagai. Song tini oro nong busang ma phaimani nongklogo region kaisano. Je chini je upcoming election, ADC election, omno ruguni song oro norong thane kokthai thani sanai. Ngai song bo সংগঠন ba bo party theke phaigarongno sengui mano heda. Piaba sini bo kuno party biya, kuno সংগঠন biya. Song just sini o gulagati amtuli je ADC constituency ni as a general voter ba general voter forums ni ngai seng norong busang tini phaiga. Song chini o je ADC election no tabuk je voter nai tongmani o voter ruguni song nong thani kokthai thani sai khanarnak. Hingga jotonon khulumbai kya te jotonon sari kaham belaken hambai sini atano ano kok thaja thainei tini or jaga manjagi phainai joto media house boroni bising tei o kok saklainen bage ano sebermani bagai thajingo sini ata sai khnarka sing kuno omohai political groups omohaya kya bajas sing general voters o area ni haine bagai sing tini je kok sanai mane abo hungke phainai je election Ajagao to tabuk candidate chong lainai seng bo jonoprodino sabono basar nai sabno bud nai abot to tabuk upla kapla nang layo nai bud phaikeng kan abo lan un layo hengge seng tabuk o elakani jonosadharon as a voter seng saklanyan musungo sinio amchoni joto political party tongnai rokno oro kuno particular kuno political party no seng saya piaba je party phono borok basathung tamke sini o elakao je basanai rok koekta manai no maintain khaiting abo sungnayo ek number a candidate bo clean ekdam corruption krei omohai thokok nai ba danda baji omohai rogo krei ekdam neat and clean borok sainai no norok rekha hangke o amchaini hamgraing nai hini sungkha khayo 2 number kok hangke a borok o amchaini ni ungkhangke belai hamkugu seng tabuk seng jora nugui tongo onek jora rogo sini amchaini borokya tabuk seng jonoprodini mane no sini ama babu borok hengke buma bufase besar butarin logiu kerei besar butei hamia saya puru ganao kerei hengke bahayang na hain bagai borok engka sini jonoprotiniti ba je candidate rok basanai borok jidi thangke borok sini ama babu be baksano haini bagai local borok sainai no omohai borok nai no candidate chongthung amohai sungnayo tai sini amchaini kaham hamia tamot nang tamonangya omono nai khorang tisai manai kok tisai manai sini bagai hamgrai tuwi manai soi nang kukmani manai no sini bagai khorang tisawi hamgrai tuwi manai omohai borok no sungnango haini bagai ang tini te kok kubang sanamu sungya bagai joto political parties rong ni thanio amono kaisa sini ania piaba sini kaisa saklai mung ba koi mung tongnai norok omohai borok rong no nai norok kisa candidate rok songlai jadi belai ngamti ya tei tabuk je sini ozo maro tongnai rok jara leaders tongnai rok borno tei sung kono dissatisfy omohai ni kok buya piaba sana thangge omo to just general kaisa borok rong ni musung mani se nengke sengkha khayo tabuk jese khlai tongo obon slai bara kebo ni area ro nogo local borok leaders yani jartei problem phaimani ro sungkhnao hain bagai sini amchai ro go bo hai tang thung hain bagai no sung future ro ba phainai je election mo hai ro situation ro sini amchai ro go phayatei hain bagai local borok tai kaham soi borok kubui borok neat and clean borok naimane amosi aw amo thajingo saipe kya oro sung kuno particular party no tui kok saya je kuno party ni borok punung thung piaba sung je borok no holayo a borok rok no sung omo hai kisa nai no rohor kangke sini borok rok ni hamkraing nai o hambai an bumongke sekang deborma sanatang angke to ang khoroksa artist khoroksa rosamnai khoroksa musician tei most importantly ang khoroksa o amchaini voter ang keto a forum ni kono daito mane krei ba manja krei ang just general khoroksa sadharon voter o area ni amchaini angke voter hisabe ang wangsu go omoman bo kaisa muchungmani te omon kaisa odikar je ang bo khoroksa kaham leader manthung
खरसा kaham neta mantung ba khoroksa kaham जनप्रतिनिधि मानथुं abo ani right ini ang wanso hain bagai ang otini meeting o manjak phaikya